Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Sir no lukito, no sinying ke Siang district lo, unying gidi loke. No organizing secretary, all over in charge hai. No unying gidiem dila iyem nolu ingko koi unying gidi holok ingko ati koi padun dem no lukibi. Airudo YouTube katok jenang. Nom ngo airu muido. Unying gidi holo ngolu botruna issue ko padung. Aina ati ko padung. Unying gidi hi ngoluk Adi yeta holo botruna gidi ko. Adi holo him unyi him gidi botte ana kamang. Hi takam lokke botte ana gidi. Unyi him kai lilal unyi him dodun unyi him dorongam. Ngoluk Adi holo ulenalen. Ngoluk nyilen ge kunana. Ditagam turgenana. Doyinge holo adung. Unyi dokai ato takame. Delo indung. Delo garelo. Unyi holo ngok aseru ngok muinam agom ko kadung. Ngok airu muinam ko kadung, airu muinam mane. Siang gidi unyingam dodang naikem luduem. Doye har lok talla, Jinjo Rio lok talla. Ngoluk gao sap MP migom Tapir Gao ke mime Yamot Gao bí ngolum Siang unyingem ehoko hinyi bitung. Bímkom yenam longalo boleng gumun hoine kumlikdung. Aye akiabat kama ka kinam ramnam kama eka pinam panam emdan boje ikelangka emla. Ngo noluk buluk takam kera holo ngo bíme Yamot Gao me ngo kumlikdung. Unying gidiem he Adi ke yetem engko ma e menyong ma e. Yelo dem yar bom langka emla bík lunamem. Ngokom bím airu e bím torik hido. Yenam yenam lokom aina. A iga ke langka, a iga mujing ke langka, ager aina ike langka emla bím kom ngo hinying 2024 hol kumlikdung. Sir nok Siang district lo kolok kolok dolungel puitom delokke noluk yelam yelot Donyi Polo yelam kebang delokke ipsap kolo ingkona ingkona dolungel puitom sir no lukito. Ngoluk kolo Donyi Polo, ipsap, Arunachal Vikas, delokke Siang ara holo ngolu Donyi Polo e seven block ko kadung. Seven block hok amie, pangka tekke ila, lihi mahi tek ila, kera tek ila, kayu tek ila, Pangi sisen belok ke ila, ngoluk kolo 250 ami ko puitung. Bole holo. Delokke sir nom wati ko ingkidung. Unying gidi holo nolu ngoluk Donyi Polo aralo Donyi Polo agom ko lukuye Gangging aralo Donyi Polo lena mengul mimang kadung mimang kidi loge. Doi botte dadi botte kinena ne gumin choin kongki komang. Holo ye bumla nolu holo yelam e yelo de unying gidi holo kera yalum e mingke hidun no dem lukabi. Ngolu holo bojeko kadung. Hupak ke nok lunam kine nane doi bote. Deddina ingkue kadung idokom ngolu holo atsoleme ngolu doi bote ke hime ngolu dadi bote him aminem ngolu mane bikki mendikung. Delo bikki takame enmin gedo. Holo unying ke holo unying lega holo unying condition. Noluk kolo ingko ingkona atiem la lengkan don lukito sir no. Ngoluk kolo unyi holo ngoluk ye nam long alo ingkona atiem de ngolu. Ulen alen holo ingkona atiem de ngolu ipe lagien dem ato takam dem ngolu. Ladung, tan ladung, agam leringe, ngolu ekkam ladung, agam leringe, dem ila ngolu telo, ngoluk Adi lok, yai buluge, itu takamam, mamo buluk itu takamam, kongkurayo atuam, ngolu hotkalo ilikdung, Unyi hi ngolu delok lega unyi him ngolu botteru ngolu muyum hido. Ingkona nene ponung ekel sar nol iton dem no anyong ko lukibi. Unyi holo ngolu ebor em ngolu ebor idaglo ebor em iyala ngolu bari mandu. Kapeila ebor delo ngolu ebor de ngolu botteruna ngoluke hatiar akone iname ebor ke ao dem ngolu aike ngolu kori kumdang. Deke atungale dem takam dem binam lega e ngolu delo bime ngolu bari mandik du. Delok rongem lonyi na na delo ngolu eho ma engkodung engkoem paala eho paala ngolu deme ehuem pala irongeme ngolu dem ajon no bila. Delokke ajon nam bila irongeme ngolu mibo engkodungku. Dobone ngolukke endungku delok erongku am ngolu tau gadung tau gangkai ato takame unyi de kotom dung delok rongem ngolu arigendungku. Hinying kelo bari em yemel tomton nolu. Hinying kelo bari em ngoluk holo Yibuk dolunge tagum padung bí lungun nokke ila luin no bari em bí luin nikto delo huyum ngolu unyingem doine huyum ngolu tau gaye. Tapu kolokke la. Tau ngolukke bariye. Mori dolung. Mori dolung ngolukke huyum gaye holo. Airu do, airu do. Agam hinyingke, chinyingke, unying gidilok. Agam em no mole mole lo delokke ngoluk Adi ke dutere taddo sar no anyong ko leko kuda agam ke kodong em lulik bika munom ngo kumdung. Message. Agam hi ngolu tani taur ke yelen dag de kalo ila. Agam hi ngolu Adiye. Kolo di ngolu Adiye dudu ne. Ngolu agam em ngolu menyok lama ye. Ngolu edilo di ngolu yedu ne. Edilo di ye inye ne. Dem lula himang idakkom. Adiye emnam de ngolu agam deme. Agam de ngolu kelok botteruna hatiare. Agam de ki ngolu ato takamam lunadung inadung. Agam lok ato takame lering elendung. Airu do, airu do, sir. Nok hinyingke ditak lok lagi lagang takam delokke ngolu minggu igur kanggurna gaot, yamot tatak gaok mekom lupa binamam delokke abit abit em kom no kensinamem luki bi kam no muludung sir nom. Nok. Hinyingke holo ngolu Hobo Molik koito, Hobo Molik delo DC 11 versus ZPC. Ido kuem first eme ngoluk Hatku Tamut Parong dolung e bí bole holo dudu bí sponsor ito. Second eme Oken Gao Muje bí second em sponsor ito. Delok rongem ngoluk kolo Okimang Takuk bí 10,000 ko ngolume unying committee em bito. Delok rongeme Tapor Muibang bí 3000 ko bito ngolume aya labuluge donation biname de, hinyingke ngolume ingkologe unyi loge donation bine anyi de. De yenam yenam em sir nokom takame ngok channel lok kana kidinge kom sir ke message em takame tatbitoka delokke ngok subscriber kayana kidinge kom mole mole lok mamo yai birme biro takame kom jopir mujeke agom em nolu airupe ginyorung ege ko tatbitoka takame ngok kumdung. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Bomyerung Donyi Polo. Agampe.